awak, baraso. Ini untuk awak, silakan, ya, awak. Kami dek anak mudo-mudo. Yang ka malarang, namunnyo ambo bajudi juo, namunnyo uda iyo ka bajudi juo. Bulan marah pun dak, mana masan, mana, mana. Bini urang, indak pandai. Bini urang, agak kurang pandai. Dek di bakambang, mambai sajo uda adiak pulang, ko tak mambai. Itu dulu, eh. Pelarian lebih lanjut. Cak, aduh. Habis. Dah. Dah baco dah lah. Pelarian lebih lanjut. Kok tu? Kok, jadinyo. Halo, rekan-rekan yang di sana, ko sedang habis baterai, bah. Oh, di apo kan? Di pos ronda Mutiara, Simpang Mutiara lah. Untuk menghilangkan apo, stres. Nak urang di Simpang Ampek, nan ka pasa hari lah sanjo, nan lah dendai mamikek, ikan dak dapek-dapek juo. Namun dendai mamikek, ikan dak dapek-dapek juo. Nan Singgalang tadanga runtuah, urang babaliak inggo jalan. Kok nan pai jo ati rusuah, nan tingga kuruih tak makan. Hah? Baliak mak lu. Banyak. Halo, rekan-rekan di sana, selamat malam, selamat bergabung kembali. Tanpa terkecuali. Apo? Gigi dah ko. Halo, rekan-rekan di sana, jangan lupa nanti tanggal 17 April kita laksanakan di pesta dunia, yaitu pemilihan capres. Semoga Anda jangan salah pilih. Pilihlah yang Anda kenal dan yang bernaluri, hati naluri untuk rakyat-rakyat.